Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu wadzade watru ikao yani leo rihudhuria vani hasibabu ya isuku ntukufu ya leo, nde ukamba ridje risherehi ensemble i 17 février, isuku zi accords de Fomboni zasinyewa ha Mohéli, zatsongesa intsi yatru yaka harumwa crise pendant presque 3 ans, hasibabu nkondro za siasa. Za accords de Fomboni zini zitsongesa isuku ntukufu ini wantru wapara swilaha harumwa intsi yatru. Leo ridja vani mana risidjuwa pia intsi yatru amba ya harumwa taabu. Ridja vani ridjo rimarquer iku ya zi accords de Fomboni zini, renyese i importance yazo. Vavo mwabde halo riwonao vani wa madhwamana watukufu wanu walio vani, wareprésenter ozijanibu mbali na mbali za siasa na intsi ya Komori, rina wananya wa Shingazidja vani, rina madhwamana wa siasa, rina notre cher notable Said Antwasi, ikao amba yani alawa harumwa ishisiwa sha Mwali, hoho rasinye za accords de Fomboni, wananya Mohamed Abdallah, na wasalia rilio vani. Risidjuwa pia amba leo siku ndziro, leo siku ya idjimwa na swala, be rivenze ridje ridjo rimarquer iku ha siku ntukufu ya leo. Vavo risandisa mahafali yatru, rimlishe batru, adje Said Antwasi andise zintrongo, ara ledze mpavi ya mahafali ya isuku ntukufu ya leo. Tafadhali, Monsieur Antwasi. أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, watukufu rahudhuria vano. Tsidjiviwa iwo mwani invité harimwa mahafala maore yano ikao leo ngerisherehiwo iza accords za Fomboni zasinywa le 17 février en 2001. Tsadjodjuwa nihara invitation mauride ino. Donc, tsidjiviwa, tsishila marahaba. Inge lazimu mudjuwe, tsina mamustikelezo ha uzuri vano ya ukamba shisiwa sha Mwali kashaparo ka dingoni, ngazidja urongowa dingoni be, masiwa yaba kwasurongowa nyuma, kashaparo ka unyuma, harimwa kakula mbwana ya politiki, idjo tsongeza rirumie idemokrasi harimwa imasiwa yo manne. Haizo, tsivenzelea mdjuwe ya uka l'accord-cadre de 2001, 17 février 2001, zasinywa Fomboni, zile tsi za Wamwali tu basi. Zile za Wamwali, za Wandzuwani, za Wangazidja, za Wamaore, za Wakomori walio partout, La Réunion, Maore, tout ça. Donc, harimwa izi ndrongoo mauride izo, ke lazimu rizivaharilie, rizidjushulie, wandru wadjuwe ya ukamba mana rafanya za accords zile, wandru wandata Addis Abeba, wala wehira des organismes internationaux, wadje warishapote, tout simplement, rikotsaha ya ukamba zindrongoo zike na ushindzi, zike na critère international. Zindrongoo zo zivolwa critère international, namna ya uka rifanya ya ukamba harimwa inamna ya lazimu zindrongoo zende, na namna i contenu iliyo harimwa i constitution yasinyiwa suku iyo, ionesa amba zo nde zindrongoo wasi Mwali rikozitsaha, zo nde zindrongoo wanyu Wandzuwani mkozitsaha, zo nde zindrongoo Wangazidja wakozitsaha. Mana itia ruhusa ya uka harimwa i application yazo, mdru wa handa arenga Azali, yo Mngazidja. Sabu ngono arenge, arumia, alawa vavo, ndo arenga iyo Mndzuwani, fundi watru Mohamed Abdallah Sambi, adunga vavo docteur Ikililu. Rifanya 15 ans na bila au salama salimina. Kavwa hijiri, tangu idjoka yontsi. Ridjiviwa na mana radjiviwa ndo uka, Mwali wasuhasibilwa amba wasi nde shisiwa shititi, ne nde shilibwavu mana wandru rasoma Mwali ngeri wengi rahana wandru wangina wasoma harumwa les autres îles. Haya, wasuhasibilwa ya uka amba wasi ishisiwa shosho tsi shivana, shivana mana shahula shifanyiwa Mwali nde shisawi Ndzuwani na Ngazidja. Donc, vahanu vavo msivuliwale. Donc, haizo, ngamumwambiyoni ya uka zi accords za Fomboni zitia ndrongoo ndraru, ndrongoo ndraru ikao amba izo ndrongoo zidjo dja pia na wadjao karina uzilisha na ika kazatilwa. Handani nde tournante. Tournante iyo, Mwali ngeritsaho mana iyo nde yaruhusu re exercer i magistrature suprême. Deuxièmement, ngerimwambiaoni ya uka i nini, comment on appelle ça? I partage ya zi pouvoir. Ya i pouvoir. Iyo rika ritsaha, mana ika leo, wandru ngwafanyao, leo pvanu rashi namna mana hale mndru akufanya passeport yahe Mwali, leo mpaka usenda Moroni. Donc, kapvatsi partage ya pouvoir. Iyo nde irongolwa amba décentralisation, iyo nde irongolwa amba déconcentration. Iyo rakutsaha ya uka amba harimwa zi poste nkuu za État, nyangu urenga hydrocarbures, nyangu urenga téléphone, nyangu urenga Onicor, na izo pia. Mwali ripariwa dja umoja, wakati ya Ikililu rikaripara. Iyo nde ndrongoo rakoitsaha. Donc, ya mwiso, ni lazimu mudjuwe ya uka les trois îles, na ika muripva i décentralisation totale, suivie d'une déconcentration. Karina umanihana, be ritsoka, kakula ndrongoo ritsofanya, kakula mndru afanya harimwa ishisiwa shahe, na ika riwaswili vavo, basi vavo ritsoka pvamoja. Naam, marahaba nyengi mwananyatru, fundi watru mtukufu Said Antwasi, zintrongo wazirongowa, vraiment merci beaucoup. Je pense amba wananyatru watsielewa. Vavo risimba batru fundi watru areledze izi accords de Fomboni harimwa i aspect ya idini, peut-être na aspect ya uvwamoja, batru wa shingazidja vavo, tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Avo mzo hundriha mdziro sha mwanadamu Islamu haustehi ye sayansi ya ho mdungano, Warabu wamba mujtamaa. Ka mndru hanikiwa mzo ono ka ngodjo sana, mndru pvoshea. Zinu ngo ngamdjo zamba, sha ntsina udjitsa nkabaya. Oka, bona baadhi ya wababa hatru waka urongowa, zinu ngo ngamdjo zamba nayi. No. Ntsina uzamba nayi. Ngamdjo zamba hali ladhimu zikaye, baisho wakati iyo, mimi tsika humu, wakati heze accords de Fomboni. Sha ye izo za rwaya. Ila ekimanga ambao nde contenu. Kapvatsi ndzia itsondiyo. Epvenge osiku wahe tarehi ya leo. Pvanu si karidjaroho harumwa idini. Hauka idini ndaramba uka فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Namweshelezizane, ba hweshelezizana utile pour les croyants. Sha harudi tsena harumwa kafu al-Qur'an al-Majid, hamba ukaya, لمن ألقى السمع وهو شهيد. Ndeni wishiyo arudi yalo présent. Bara udjuwa riwono wakati rilo ho likoli, mndru ngudemo na cours ya ndjema, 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 idarasa ndjema, ndjema ngendeleyao. Basi fundi hamba pvanu wakutsi pvanu. Basi hata Mnyezi Mungu waye haonesa uka emndru wesheleziziwa, nde wishiyo yarudi ulo yapvo. Epvenge hweshelezizana, yo dini. Ngaridjo harumwa ze accord. Ye rangu Jean-Jacques Rousseau yaundruwa ndaye neze mpohe, naye maguba ya wanadamu wa akili, na utadaburu wa hata waundruwa ukaya kapvana ukaya usalama ila ha ndrongoo ndzima. Il faut que par la disposition des choses, il y ait un pouvoir qui arrête le pouvoir. Il faut ze pouvoir ziwanyisiwe. Eni wandru wadjidjuwa hawo. Halafu eka ziwanyisiha, sha na resheleye ye décentralisation ne déconcentration. Hama nde hali Yusuki wangu yazeleza yapvo. Hauka décentralisation, le pouvoir ukao, owa gouverneo, warirumao, si nde rawatsunguwa. Hali Afrika Komori, yapvo ye maire, nduwo kiki yandzao, mfano. Ani, tsamba ministre wahe intérieur, nduwo yandzao, sha tsi nduwo ratsunguwa. Haya, ye raisi ramtsunguwa. Sha wawo yaweshiliyao, wandzani wahe wa roho, basi. Sha tsi ndasi piya. Ze accords de Fomboni, zinu za usude, za usimante, wo unanya, no udzima wahe le twaifa. Apvo yo nde dini wiyo, hauka Mtrume Muhammadun swallallahu alaihi wasallam hamba حب الوطن من الإيمان. Ho handza le twaifa lahaho, mengoni mweze éléments za croyance ya kweli ya imani. Halafu Wangazidja, apvo tisha wababa wa Shingazidja wanambia uka kuna udjuwa uhandza ye mdrumshe no yengo wana hahe. Kuna udjuwa uhandza mdrumshe no yenga mbaba hahe. Ina nambiwa ye raisi, harandisa wontsi, rangu ye chef de village, hudja ye maire, hudja ye gouverneur, hudja ye raisi, uka mi pvanu mi tsi pvendze wa Mwali. Anyi Wandzuwani wala mi tsina haja nao. Wangazidja wo tsi wanadamu. Apvo déjà, uwo mdru hatso ladhimu ya pvehe haute trahison. Ingodjo djo handza ile watwani yahaho. Na ungu wa mbili za hila watwani uke ngo we kuyandza. Non, non, non. Kazina udjuwa. Halafu Mungu hadjaaliya, wandru wakaurengeza ze accords de Fomboni, warengeza accords valable. Zametewa à l'épreuve ra unu mradi. Hauka harumwa maha 15, kapvadjaka malapvizo. Hende Ndzuwani hali wandzao, hende Mwali hali wandzao, Mndzuwani hafanye biashara he Ngazidja, he Mngazidja wandzo hende Maore, hapviri Ndzuwani, halaziwa, haoneswe ndzia. Bon, ikao Ali Swalihi hakahamba ukaya omsafara unu hama mshindo wa mpira. Dakika 45, rende mi-temps, halafu ye dakika 45 za nkado pvili, izo ngamdjo ramiche, halafu eka tsi hondro harumwa elinyi, ngamdjo amba haya, narireme, rimwisoka elinyi ndayi, hamba eka rifanye Ngazidja, ne Ndzuwani, ne Mwali, rifanya Paris, rifanya majumba ya unono. Rirengeza omsomo. Rirengeza uka kapvatsi mndru mhuu ugado engatiti. Basi, owananyasi wa Maore wasotoamba rikoso wananyasi bure, na riwengariye. Sha kana udjuwa ukaya hari Ndzuwani mndru ramvoti, ende yadoamba uka, pvanu si ndo wahuu, nyi wahuu wa ndo, e république mhuu wahe république tsi nde urumishiho au respect des règles établies par la Constitution. Tsi nde namna iyo? Ewo uhuu waho unu upviri ndahu? Halafu, ridja, ekaya, baadhwi ya wandru wafikiriyo, ekaya pvanu, riono ukaya ze e tournante ngiyo na lourdeur, sha epvo Ndzuwani, pvaka, namba mna hadisi wa sinema mbapvi. Mndru mbaba tsu Mtsudjini yakaya yanikiwa ntibe ya shuhuli ya ipihe. Iyo kekomelwa. Halafu wandru waswali djumwa, wadja wapvahuwe ntibe pvale ipvehwa ho mahalani hwapvihe maele, itso ndi haiso bakana ntondo wa raru. Amba, epvanu mfanya. Amba, ngodjo na mbe yapvaha haraka haraka witsindze. Ifanye ntibe yahe mele ya ho Ntsudjini. Hamba uka, pvanu mshinda hadja pvanu harenge ndzima, tsirenge ndzima. Abudu hadja pvanu harenge ndzima, tsirenge ndzima. Fundi Saidi hadja pvanu harenge ndzima, tsirenge ndzima. Halafu, eka iyo nde hali ribaki yapvo, eni ramtrendeza. Ha? Ndo tsoka harenge ndzima, tsirenge ndzima, reulo ula diwani, reulo ho Telecom, reulo harumwa iho na iho, tsi nde namna iyo. Ngazidja, waruma mbili. Ndzuwani na warume mbili, Mwali warume mbili, halafu esa ila, rifanye, rirume ma journaliste, haya. Na mdje hondze, yani ho muzise runde sondage, eri révise, hau ridungiye namna iyi. Voilà. Halafu, ni mndru mbobofu, tsidjo roho harumwa ye sujet. Ba pvanu inu tadhakuru ndiyo rifanyao leo, ani anniversaire. Kayiri ni nyungani yapvo, na hamba, na haukaze kalima ukaya, he wa Komori. Ewandzo yentsi, nde wandzo ye mabavu. Nde wandzo wo msomo waho wansho yapvo. Nde wandzo wo nono waho wansho yapvo. Nde wandzo ye mastahili yano yaho wansho yapvo. Heni mndru yadjuwe za mpasa, nizo yalindwa one mwananya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, watukufu, marahaba nyengi ustadhi, maelezo wayafanya, apvo yahuva mnyawe wasalia, mana apvo maître na ustadhi pvanu nwalishe. Sija nifanye mwashiteku récapitulatif, au tsorongoe ntongo la sifanye mwa récapitulatif mwashiteku par rapport ya zi accords de Fomboni, pourquoi zi accords de Fomboni zini zafanyishiha. Parce que, en fait, souvent, wantru wengi, wakati peut-être wodjidzisa amba mana ntrini wantru waenda hata wapara za accords de Fomboni. C'est-à-dire que lazima niregee mwashiteku nyangu wakati kwamba renge i indépendance ya Komori. Yani, indépendance ya Komori ifanyishiha, ridjivi warontsi pia, mana renge watwanya watru. Be, par contre, yani, wafalume waka vavo, kawaka warenga peut-être en compte i aspect géographique ya masiwa ya Komori. C'est-à-dire que leo, risidjuwa amba Komori ni, yani, masiwa manne. Sabu selo hadisi. Donc, du coup, waka wadala mwashiteku. Amba yani daula ini mtru ahimwe yendresa, lazima yani ya masiwa yani yontsi pia yapare zi haki zayo. Iyo nde yatsongesa wananya wa Shimwali wakati wapara 97, utsoni corriger, na wa Shindzuani, warongowa amba yani wao kawasi djisante amba wao wana wa shidaula. Welewa hadisi, mana vwa taabu nyengi ikomba yani zisi wapara, wala kazisi wapara wanyawe. Wasijivu wazo ziwapara wanyawe, be watsopvendza na djau ziwapara. Remo renga i exemple, par exemple, mwana wa Shimwali au mwana wa Shindzuwani, wo kaparo shinda afanya pièce d'identité mudjini hahe, yo de ini batwa korongwa vani déconcentration na décentralisation, c'est-à-dire amba rikurubishe daula harumwa maranya. Yo de ntrongo ikomba yani itsongesa effectivement wananya wa Shimwali na wa Shindzuwani warongoa amba nahika kwelu ritsaha uvwa moja. Isilazimu ani mrenge en compte zi besoins zatru. Be malheureusement, mfaume aka vavo Taki kakaelewa fetre message, je tsongesa i crise ya u séparatisme ile en 97. Be haivwa lomba waswantru wa vwamoja, rendre harumwa zi accords de Fomboni le 17 février. Nerisijua amba vuhidjiri trongo nyengi, contexte nyengi, rendre Tananarivo, rendre en Afrique, Addis Abeba, et cetera, et cetera. Be yenyesa amba wasi wa Komori, wasi uvenzana, comme par hasard, mwafiko parhana le 17 février à Fomboni. Vavo, c'est très intéressant, i hadisi ini. Mana lazima ni yirve dars. C'est-à-dire que zi accords de Fomboni zini kwelu zija zitria stabilité ntsi dju. Yo ntrongo muhimu ya lazima ni ri souligner, la stabilité. Mana leo, il faut qu'on sache amba leo, vu contexte géographique, amba wasi masiwa, nahika karapara i autonomie large, amba ka kila shisiwa shahe, ka kila shisiwa shisijua shidji gérer. Welewa hadisi, urudi halo za accords de Fomboni zarongoa, utso risquer fuke problème. Na neka karaelewa amba naka karisi respecter zi constitution zatru, urudi halo Azali aifanya vani leo, ya masiwa yani yatso risquer yakena taabu. Mauri leo, risojua rongoe amba Azali unu mdukuzi angamidza ya masiwa. Mana a violer i constitution ya. Vavo de mana amba wasi, risiyira wantru wa siasa na wananya mbali na mbali amba respecter siku ntukufu ya leo. Rifanye de isiku ikomba yani leo i daula ya Komori itsanganyiha, ifanyishiha daula ndzima. Rijue amba siku de leo, mana leo, meso ya place mwana wananyatru wa Shimwali wa fêter ntrongo inu. Na wami tsipara nouvelle vani, j'espère amba ntrongo iyo itsoka ntrambo, amba mkinishiha wabalidziwa amba wasifanye. Na nakaka wasifanye ntrongo iyo, iyo ntrongo hatwari. Mana zi accords de Fomboni, yini lazima ni yike harumwa ishi zitswa za kakila mwana wa Shikomori. Welewa hadisi. Vavo, ntso mlisha peut-être mwananya Ahmed Abdallah arongoe mwa ntrongo, vo rimlishe Maître Mshinda, aje aeleze i aspect juridique ya za accords de Fomboni, et puis peut-être neka vwanye wangina watsaha waengedze, vo rendre harumwa ya masuala, mana rakovenza surtout tala mkude ntrongo. Voilà. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Rija vani leo ujo renyese amba zi accords za Fomboni zaka tia maswilaha harumwa ntsi yatru. Risidale amba zi accords zini ngakane pouvoir wakati zako fanyiwa, ikadi wai Azali, kono sidale. Azali mwe mumkia jeshi. Mumkia de isuku anda adzama harimwa ambassade, ampermettre Djohar apuliwa na mtru airo Bob Denard. Yo de isuku wa Komori wajua amba wakana chef d'état-major akwerwa Azali, afanya hali, ata o président wahe akum hafadhwi apuliwa, na waye alodzama. Mana ntirira tarapara vavo, ikamba mtru afanye acte iyo. Takadziso mba mana ntri nafanye acte iyo. Namudjizise. Djeli rika harimwa ntsi, idjistahiwo, ike lazimu kamba Azali Nyangu siku iyo, azimwa harumwa mabuku ya mamilitaire wa Komoro. Be harumwa ntsi, amba madhwamana kawadji respecté. Mtru afanya acte iyo, alodzama, ampulia mtru akomprotégé, adja areme na coup d'État, adja arenge pouvoir. Ata zi accord zini wakati zaza kufanyiwa, zini zidja za kocho sula, waye alishe pouvoir ye coup d'État heli. Malgré tout, wakati zi accord zafanyiwa, Wakomoro tsi wandru wa problème. Waye Azali Wakomoro wamvote. Waye ndo wahandra arumia isharia nshini. Waye Azali, ushalawa shaenda Ndzuwani, shadja Mwali, shadja sherikia tsena Ngazidja, waye ndo adja avotewa. Ntsifikiri yo erreur ndribwavu yahidjiri Komori, mtru angamidze ntsi, adja avotewa tsena président adja angamidze. Ntsani nimwambe nonyi Wakomori, amba yini nde adui yanyu, mutene compte ntrongo iyo. Azali nde adui ya masiwa yatru. Wakati aka areme coup d'État, mwadja mwamvote. Mdja mrigia mumvote. Adja aregia ndizi hadjo howe djorema coup d'État ndenu kwedjo harumwa ntsi yatru. Leo tsi yo andi ndi harumwa problème na mtru nde waye Azali. Bo ntsifikiri, wanyi mafanya politiki wa Komoro, mtsotene compte ya mahadisi yatru yani, mdjuwe amba mtru mwamhentsi aendese ntsi, otsi mtru lazima aendese ntsi, o nde adui ya ntsi. Donc, sizi ya vavo. Shukran. Orsimba mwananya Maître Nshimba, weledze za accord de Fomboni, harumwa ye aspect juridique. Ewa. Watukufu wa Komori, wanyi mlio ntsiju, na Wakomori walio mwendze, diaspora ya Farantsa, na Senegal, na zintsi pia za duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu, za handani ntsivoshelea marahaba ilitengwe lini na wananya wapare fikira ini, hususwan rina mtru mtukufu leo vani, wantru watukufu, ne Said Antwasi kaumba ndo doyen watru, unu alawa harumwa shisiwa shitukufu sha Mwali, unu nda représenter M17 hunu Farantsa, unu mtru mtukufu kabisa, mba leo nde isuku ya lazimu ajuluhane. Mana leo waiweke asisymboliser isuku ini le 17 février. Watukufu, litengwe latru lini, lina wajau leo udhwamana msikamali wa i collectif yatru ini irongolwa Ndzuwani Rimaruha. Na mwananyasi Naila Abubakari kaumba nde mkalimani watru. Na ustadh Ali Yaman Elmas, izo arambia vani, zizo ntrongo za hukamba Wakomori na muzifikiri, zike zitswani hanyu, hususwani msihamali izo arongowa, waikafanya siasa, be aja vani leo, hahutanabahisha amba leo ini suku ya husherehi, mauri nde hali risherehi uhuru watru, na i accord cadre ini, wami ntsira accord, mana ini accord moja. Ini leo suku ntukufu mba baada ya husherehi i uhuru watru nde isuku ini. Nami ntsoja nzeledze kwezi harumwa ihunanua upande wa shihakimu, upande wa shisharia, inamna ya i accord cadre ini. Vani kwezi watukufu, namjue mba accord cadre ini hakweli, ini tsi ntrongo ikao harumwa ntrongo za siasa au ntrongo za hwendesa ntsi. I terme ini wataalamu wa sharia wairongoa accord cadre, ini urumilwa harumwa marché public. Ikao mba iyo nde idétermineo izi modalités za hufanya marché public. Ehe, naridjizise mana ntrini wataalamu wa sharia wakofanya i accord ini, warumia accord cadre. Ina mana de hwenyesa ulibwavu na i engagement ya lazimu irengwe harumwa i hadisi inu. I engagement iyo, tsi engagement ya siasa ya ubishi, be engagement ya lazimu irengwe ha niya na mo, ili zintrongo zike mauri zintrongo za nafsia, de mtru azifanya. Narelewane fete, accord cadre, mana ya vavo, yo ntrongo ifanyao harumwa ntrongo za marché public, entre des entreprises et des personnes publiques. Be wantru wafanye accord ini watwalia fete. Ha utsaha introngo ini ike na nguvu, ike na furswa, ike ntrongo ya yendza shisharia, ike na nguvu, de uhurumia terme imba accord cadre. Wala accord zini kasi nyengi, ini moja tu. Hai, basi mana ntrini leo wantru wanu waenda ta wakentsi Fomboni le 17 février warongoa amba narifanye accord cadre? Mana de vo vaka taabu. Intsi yatru ikayo unguha. Karakana ntsi. Rikana Ngazidja yaka vamoja na Mwali. Kweli, sirikali yakorongolwa sirikali ya Ngazidja na Mwali. Be Ndzuani ikaendedzayo. Be ini yakorongolwa amba autorité yaka Ndzuani, yo eka autorité presque indépendante. Vavo, idunia pia ishanga. Idunia ishanga, irongoa amba, baanda ya ishisiwa shile sharengwa na mtawalifu, Imaore, karitsolisha na Indzuani yendadzayo, vavo Ikomori izimwa hatru. Watukufu, vani risambia de uwana watru kawayeshi ntrongo zini, waelewe tarihi ya ntsi yao. Intsi hunguha ifanya maha 4. Avasani nkalimana arongoa miraru, be no, 4. Rangu 1997 ata upara 2001. Fin 2001, mana i constitution ya 2001 yo ivotewa de décembre. Donc yo maha 4. Intsi yunguha kavaka Komori. Vavo isiri, amba isharia sha handa shafanywa de accord cadre ini. Yaani, ini de likatiba la handa wataalamu wakentsi warongoa amba wasifanya katiba, bien sûr, ha msaada wa idunia, ritsoja rizirongoe, wasinye Ikomori iregee mauri de hali yaka. Likatiba linu watukufu lisinywa le 17 février, harumwa ishisiwa sha Mwali, rilazimu rimwambieni wantru walisinya, unu de Mohamed Fazul, dasinya na Colonel Abed, ha lidzina la Indzuani, Fazul, ha lidzina la Imwali, Abed, ha lidzina la Indzuani, Abbas Yusuf, ikamba afariki, Mwenyezi Mungu namladze vwema, Ali Twahir, Said Ali Bakar, Isamidin Aden, na Azali Assoumani. De zile msihamala akorongoa amba mtru angamidze intsi, avola waminifu tsena, asijue angamidza tsena wakati wengi. Wanu wantru wasinya likatiba lini, bien sûr, mana lirongolwa accord cadre, de ivu yapara na nguvu ya idunia, i communauté internationale. Wantru wa représenter communauté internationale, yo de mtru akorongolwa Madera, unu aka ha lidzina la i OUA, wakati wo yakorongolwa Organisation de l'Unité Africaine, OUA. Haya, vaja na mtru wa vili, akorongolwa André Salifu, unu ako représenter OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Na i Union Européenne, mtru unu ako représenter zi organisations zozo mbili. Be, ivo ilio mba i accord ini ika mauri ndrolo, mauri wantru wafungao ndrolo. Vakana matémoins, matémoins wani de warongolwa shimahakama, wantru wahimo ufanya ndrolo, rongolwa témoin majeur, matémoins, yaani mazahidi wa lubwavu. Mazahidi wani waka de ntrini, de la Ligue des États Arabes, de i ntrini, i conférence islamique, et l'ONU, l'Organisation des Nations Unies. Wani waka de matémoins majeurs, wao katia mhono wao harumwa likatiba be, watowa ushahidi mba ravani, risisaidiye Komori ilawe harimwa itaabu. Zintrongo zini zifanyiwa, hata isiri, amba leo, wasi, wami binafsi, ha ujuzi mshashi nilio nao harimwa zintrongo za mahakama, nsurongowa amba i accord-cadre ini ina valeur ya sharia mshindzi. Yaani ina valeur ya constitution. Mana ntrini? Lazimu nidjeleze. Na wami, natsopvendza fundi watru, fundi wangu, Rafsanjani, indrongo ye, tsajuwa amba irongowa pvo hantsayo na be, aitalazu zitari hadisi. Nsituhumu amba accord-cadre ya Fomboni ina valeur constitutionnelle. Mana ntrini? Mana accord ini yaja yarongowa amba i Komori ina taabu, narisinye mkataba na i communauté internationale, rilawe harumwa zitaabu. Na vale shi sharia. Sharia sha dunia, yaani droit international, yo uka uju mwa i sharia sha ndani. Yo ina suprématie, supériorité par rapport ya i sharia sha ndani. Basi, leo pvwa sharia international vanu, mana i communauté internationale isinye. Yo nde droit international public. Pvwa sharia sha ndani, mana zi entité za masiwa zisinye. Nde ntrini, nde i autorité ya Ndzuani na i sirikali ya Komori. Vavo kwezi, pvwa sharia sha ndani, shatsanganyiha na sharia sha mwendze. Vavo izaria zozo mbili zina nguvu. Iyo nde mana nsubutu ndrongowe mba ini i accord ya Fomboni ina valeur constitutionnelle, yaani sharia mshindzi. Iyo argument handa. Ya pvili, sharia i accord-cadre ini ina, ilawa shaka amba ina valeur constitutionnelle. Mana waye nda annonce ihuja ya i constitution ya votewa en décembre 2001. Airongowa ika mauri nde wakati i Biblia yaja, amba irongowa amba pvatsoja shindru urongolwa Kur'ani, itsoja hoho, itsovingwa na mtru, yaani i Mwezi Mungu atsoveleha message. Exactement, i système ndo uyo uyo. Wantru wanu wakati wasinya likatiba linu, wa annonce mba pvatsoja na constitution, ije isisintiye harumwa likatiba linu. Effectivement, i constitution ija en décembre 2001, ivotewa na Wakomori, constitution ikao mba iyo nde yako préciser accord-cadre ini. Harumwa zini, droit yakorongowa, ze autonomie large. Izintrongo mécanisme pia ziketsi. Ikao mba, eza kojorongowa mba i Komori, rangu leo isilawa harumwa taabu, Komori ini ntsi ndzima, Komori. Et puis, introngo yaka intéressant harumwa i accord-cadre ini, irongowa i partage de pouvoir. Ile Wakomori wako, droit yako irongowa vanu mba ini ya muhimu, wa insiste harumwa zi article nyengi, zi paragraphe mba, attention, ha hutawa zitaabu za intsini, wantru na wanyise yezi, isike na mtru umoja, wantru na wanyise yezi harumwa zisiwa. Irongowa mba amru dunia, zitaabu zile zaka Ndzuani, zile taabu za maesha, nde zatsonga Wandzuani wachafuka. Vavo, na tafadhali, wantru watsosinya accord ini, i communauté internationale, ini rairi zirongowa vani, Union africaine, OIF, i Ligue des États arabes, nazo, mutsahe mpesa, mutsahe ressource, yo nde hali yarongolwa i terme, musaidie Ndzuani, mtowe zitaabu zo, mashababi wa Ndzuani wapare hazi, i Ndzuani ilawe ibasauhe, maana ini kayaja tu. Wa appelé harumwa i accord-cadre, amba pvwake ma bailleurs, wa appelé i ma bailleurs de fonds, wairi, Île Maurice, wake nde ma parrain wa i conférence yo. Ntrongo zini zifanyishiha, samini mba zifanyishiha. Maana harumwa i accord ini, kula paragraphe isi irongowa amba hahuundra i nouvel État comorien, yaani nde Union des Comores ini, ikao mba risidale. Amba zitaabu zini zija nde wakati wa République Fédérale Islamique des Comores. Leo, rija harumwa Union des Comores, mdzadze wayo nde accord-cadre ini ya Fomboni. Vavo, wantru harumwa i accord ini, kula ntro nde partage de pouvoir, ilazimu kula shisiwa shike na ses propres affaires, wajuwe, va instaurewe i justice, égalité, démocratie, i bonne gouvernance. Vavo ili tsi nde nirongoa leo mba daula ya haki, état de droit. Leo raja 15 ans, 20 ans après, raja regeya ntrongo ndo yo heritsaha daula ya haki. Mana mwendza shonga unu, aja rangamidze ntsi, avingi ntrongo zahe zangina, aja ridabanya. Vavo watukufu, nsifikiri amba leo, i accord-cadre ini, je vous garantis, ini mengoni mwa, na iliwe, na ike pvamoja, kazi ye nde uyo uyo na i constitution ya 2001, kavwasi tafauti ya accord-cadre na i constitution yatru. Rahimo tsaha, kweli, i constitution ini ike na manufaa na intsi yatru, ilazimu rikubali amba i accord-cadre ini, ini accord ikao amba ilazimu ripréserver, wanatru waijuwe, Wakomori waijuwe. Yo nde mana leo, rarenga usiku unu, leo djumwa, zirongolwa na mkalimani watru pvani, be wanadamu rirongoa amba ini al-amal binniya. Leo ini ibada wajau nde rifanyao na muru kadera ndo watukufu, be wasi risamini amba ini ibada, mana wana watru, isiku ya leo ka lazimu raifutu, raona tu mauri, baanda rilaguwao uhuru, na huka wangwana, na rilaguwe wajau na accord. Nde pvanu mtsaona nilio pvamoja na kubali zifikira zatekeleziwa na msikamali watru pvanu mba mtru unu leo alio na intsi yatru afanya dhambi dzito. Amba i coup d'État afanya 99, na ihuta waende ambassade, amladza Djohar Nandza. Na zo afanya na indimu, na indimu zo pia, kazisi ujumwa ihadisi ini, amba aja auwa i constitution 2001 na ika, accord ini ta kaparo irongoa wayi. Kaparo ipara dzina. Mana ini asijua amba nde msingi wa rihe ntsi. Ha kweli, aja na marangafu nyahe ya constitution ya 2018. Be waye kaparo irongoa ye accord ini. Watukufu, lazimu mjue amba accord ini ina mtrini zikande 10. Na zikande zo zintrongo walaguwa uka pvwasi ntrongo ya malambe, ya ubishi. Katsi nde hutsaha tartibu intsi yatru ibasauhe ike harumwa ntsi. Harumwa upande wa hwisa. Nsimwambiani amba introngo yarongolwa harumwa i accord ini, nde hukamba leo Wakomori, wantru wasinya likatiba lini, ikao amba lisikwa ni na i communauté internationale, wasiji engagé. Il porte garant, il se porte garant des engagements pris dans le cadre de cet accord et de fournir aux Comores l'assistance technique, logistique et financière qui leur permettrait d'assurer une transition pacifique. Zinu nde ze intention likatiba lini laka. Arongoa amba likatiba lini appelle à la communauté internationale d'organiser une conférence, ndele nairongoa, des bailleurs de fonds. Et puis, spécificité d'Anjouan pour lui accorder des ressources humaines, financières et matérielles indispensables à la mise en œuvre de l'accord-cadre. Et puis, l'OUA doit lever l'embargo infligé à l'île d'Anjouan. Kwezi, doyen azirongoa pvani amba pvwa ntrongo ntraru. Accord ini, bien sûr, i influence i constitution, i sharia mshindzi, harumwa introngo ya tournante, i autonomie large des îles, na zi ntrongo zahusu pia i économie ya Komori, karisina wakati be, wakati nako préparer dossier ini, tsipara fikira, mba watukufu, nsimtafadhali, harumwa i collectif, Ndzuwani Rimaruha, mkalimani na msikamali tsanyi mwa vavo, rifanye conférence ya timu. Harumwa i accord ini, mwezi unu sikome, nerifanye, mana wanatru ilazimu waelewe, na zitrongo pia za umo pvanu. Vavo hahumaliza, ntsirongoa amba i accord ini, le 17 février, de wajau, vavo ntsijomaliza kwezi. Pvwa shintru i rapport du secrétaire général sur la situation aux Comores, i rapport ini muhimu, ini ifanyiwa na secrétaire général wa OUA, Organisation de l'Union africaine, ikao amba isi décortiquer i accord, et puis pvwaja mdzade wa wadzade de sharia mshindzi, constitution ya 22 décembre 2001. Vavo watukufu, zintrongo zinu narizirege wakati inafasi zitokao, rizitalazuzi ili wanatru walishiye ntrongo itsowafaiwo hahu hakamgwa. Tsiziya vavo kwezi. Shukran, Maître Mshinga. Donc, je pense amba rishindri rieledza i aspect juridique ya za accord de Fomboni, msingi wa izintrongo za i accord yatru ini ikao amba yani Wakomori wontsi pia wakubaliana, wakentsi pvanu pvwamoja, amba watsaha watowe i Komori harumwa zitaabu. Bon, pvani madzari si wasuli harumwa mwiso wa zintrongo be, risilisha wadzade watru wali pvani na kavwa mtru ikao amba atsaha yengedze ntrongo, avant ya ukamba rijo ripase harumwa ya ma question. Na kutsaha ningedze, samahani. Yaka nge lazimu imasiwa yo mararu, hata ntsudjuwa ndrongo amba imasiwa yo manne, ilazimu rielewe, yauka wakati waka ndo kurongoa amba wao wa Mwali marango, wao wa Mwali population kaisi nyenyi, wao wa Mwali kawasoma. Ni lazimu ike amba pvahanu pvapvo ribuwashikane, ribududzane unyangine mana leo wa Mwali wasomo, wa Mwali walimi ishisiwa, wa Mwali ngwa harumwa ikakula mahafala yalio Mwali ngwandao mio wangie. La preuve, tsami ngambano, nike pvumoja na wananyangu pvanu, rike pvumoja pvanu, risherehi za accord za Fomboni, mana ino ni bwavu, ngamtsaho ningedze fikira ya Maître Mshinda, ngirongoa ya ukamba wandru wafanye document, wana watru na wadjuhu waipare, wami ngamngedzo yahangu, harumwa ido fikira yaho, ya ukamba journée ino, le 17 février, ifanyiwe jour férié. Oui, tout à fait. Ifanyiwe jour férié. Donc, na ika vraiment wandru wa d'accord ya ukamba ino i rapporte ndrongo ni bwavu harumwa masiwa yatru yo manne, basi na ike jour férié. Shukuru. Tsimaliza. Marahaba, siretenir proposition yo, doyen. Au nom ya Indzuwani Rimaro. Rimaro. Mwandzo nizidishe mbali tu. Wansi masilamu. Halafu usilamu watru hokiri swafi, ndeka ze nukta nkuu zahe constitution fondamentale ya handani duniani. Kari roho harumwa ye avant-période anté-histoire, nda dingoni mwa histoire, sha e Kur'ani nde mdzadze. Iyo nde yaka influence hata le bara la Europa ne mabara yontsi pia. Hauka iyo nde yandisa uka, يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم إلى أجل مسمى فاكتبوه. Henyi wandru mwaamini, eka mrenge azma ya panga ndrongoo, ika ndola, ika biashara, ika hata nkodo. فاكتبوه, namwandzihe. E phrase iyo ngiyo ho mwisoni wa Surati Bakara. Yende hata iwonesa ze conditions za urempli, za ujaziza oharumwa watso yapvo no watso djuwa handziha hata idje hone. Premier code civil écrit sur la planète, c'est le code civil de 1804 en France. Napoléon. O tonton Napoléon. Bon, wo udjizi ya uhiba harumwa msafara yakaya Egypte, ntsundu wa iho, ngamwendo usoni. E usoni nda uhindri. Mnyezi Mungu harambiya rishenkeze ze ndjema. Ayi pvanu nyi handzo shenkeza ze ndjema, iyo ordre. Hauka Mnyezi Mungu hamba uka لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Mkana twabiya ndjema zo kopiya pvo mtrume dju. Hambwa ha mtrume Muhammadi, hambwa ha Abrahamu. Apvo, majuifs, ne ma chrétiens, ne ma islamu, ils sont concernés. Rikope ze ndjema. Ye Komori, si ndo wandru rilo na wanazioni wendji ha pourcentage. Hakika hono ntsi ilo na 60 millions, ngiyo na 2 millions za ma intellectuels, na si wandru ratsutimizi 1 million, rilo na 500 000 intellectuels. Apvo si ngasina, ha? Ayo nde hali zuki wangu yazeleza wapvaha uka badi pvanu Mwali na wadjau, pvatsu ngasina msomo wo windji raha nanyi. Halafu, narikopeye izo, omwendo wa mtrume. Hautimizi, ze ndrongoo zinu nge ladhimu zitrilwa nvuu ndo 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 hosoni rendao, zidje zitrilwa ukaya, rikopeye wa. Faisons comme la France. La France, c'est grand. Mais on ne peut pas faire exactement ce qu'ils font, mais on peut imiter ce qu'ils font. Que tu sois d'Alsace, que tu sois de Bretagne, que tu sois de Provence, que tu sois des Alpes-Maritimes, que tu sois du côté de Pau, hein? Des Pyrénées-Atlantiques. Des Pyrénées-Atlantiques. Mais tu es français. Halafu, mndru utraite Mwali à part, na Ndzuani à part, na Nyumakele à part, na Mbadjini à part, na Mdji Mtiti à part. Ça doit être un délit. Yo neke délit. Ntsishiya mwanamme tsuwo, tsuyashiya nkado mbili. Hautimizi. Mwanamme na ushiya nkado mbili harumwa yanu majadiliano hama ndanu. Apvo mwela Mitsamihuli hamba uka, watru hona wandru wendji. Ndo pvedjo koshilani pwekwi. Pvahe pvaka wasa tsena hamba uka, Mwinyi Baraka wonge na mdji ulo na wandru wendji. Ngwao wawade, pvanu Mnyezi Mungu nde udjuwo ema imamu, weso mrenga apvo yandzao. Imamu, Mngu weso mrenga apvo yandzao, nge apvo si wandru wa midji mititi, apvo si ritsoruwa. Rero arilwa ritsambe ngarikozao. Pvaishe si washilo na kilomètre ntsashi, shitsoruwa, kashirwa rila, shitsambe ngashikozao. Du, nyinyi mdjuwao shape kalamu, heyinu, wambao hukukil idara, ye shiarabu wambao hukukil idara, nde droit administratif, au droit public. Na mtsahe mna mwanya wotriya ze ndrongoo djizo zike crime. Isiwa, isiwa, bavu, bavu, mndru, mndru. Wassalamu alaikum. Mtukufu, vavo, sija zuringie harumwa ya masuala. Mauri halo ridjuo vani, leo, risivoshelea marahaba d'ailleurs, i radio Fanfan Miziki, yapvendza idje vani leo Facebook FM, wa vani Opinion Libre des Comores. D'ailleurs, wo ndo wa rediffuser ze ndrongoo zini harumwa ya masiwa na partout dans le monde. Risiwavoshelea marahaba, vavo, on va passer à la phase des questions. Mana risijua amba wakati kausi mwangu. Vavo risimlisha udhwamana wa i radio Fanfan Miziki, andrise ya ma questions, ivo wenye wasalia watso. Shukran, merci. Abo, assalamu alaikum. Abo, marahaba vo mwaritsaha wasi ma journalistes wa izi radio za mbali na mbali. Ba makuli gongolo vanajo, mana i muhimu ndo wasuva zi parole, ukomba wo wa sirikali, ukomba wo kawasi ne sirikali, na wo wengi kama wo, ni opposition, ni avec le gouvernement. Muhimu ndo kamba, mana lo pvanu ndo kamba, leo ntsi yatru ina taabu nyindji. Isi risque ntsi yatru, ngalo wandru warongoa pvanu mba neka wantru kawasi stahi zo kamwe zakangiwa en 2001. Isi risque ifike problème tsidjo. Mana no pvanu leo kamba isha mashini sha Ndzuwani wa maruha, wantru komba watsaha duku entsi, be leo kamba ni zi injustice za nyindji, nde mana kama wasuonana, wapare solution, pare ki amani ike ntsi djo. Apvo, wami tsidjo poser question za, en français, pourquoi mana radio yatru urina les Amis des Comores, comme wo suivre partout dans le monde, urina ma Comoriens, urina wadjini ba wo suivre habari za antenne zatru. Apvo, nisirenga wana kalima wanne, nipoze masuala manne, c'est-à-dire madhwamana pvanu président na demi, wantru walo pvanu, wayi tini, Undzuwani wa maruha. Apvo, bon, mes chers frères et sœurs, merci beaucoup de nous suivre avec le parti Undzuwani wa Maruha. En fin de compte, notre radio Fafa Musique, c'est une radio qui donne la parole à tous, c'est-à-dire les partis politiques, les associations, opposition ou pour ceux qui sont avec le gouvernement. Le but, c'est de donner, c'est-à-dire les paroles à tous les partis politiques. Et ma première question, là, c'est pourquoi avoir stoppé ces accords, monsieur Mshinda ? Ah. C'est-à-dire la question, ma question, pourquoi avoir stoppé les accords ? Et pourtant, ils fonctionnaient bien pour la stabilité de notre pays. Monsieur. Alors, moi, je dirais que le régime dictatorial qui sévit aujourd'hui dans notre pays a stoppé, comme vous dites, l'accord-cadre de 2001 et la Constitution, parce que cet accord, il prônait une présidence tournante aux Comores tous les 5 ans. Et donc, voulant rester éternellement au pouvoir, ou bien voulant rester jusqu'à au moins 2030, parce que c'est ce qu'il dit, il a jugé bon d'arrêter le système de présidence tournante. Et pour le faire, il faut qu'il mette fin à l'accord-cadre de Fomboni et à la Constitution de 2001. Donc, sans la mise à mort, si j'ose dire, de cet accord, il n'aurait pas pu rester au pouvoir jusqu'à maintenant. Sachant que lui, il était élu, il est élu de 2016 à 2021. Au mois de mai 2021, il devrait quitter le pouvoir. Donc, il a tout chamboulé, il a mis fin à l'accord-cadre, il a supprimé la Cour constitutionnelle. Et pour la petite, je vous fais remarquer que la Cour constitutionnelle faisait partie d'une institution qui est prévue par l'accord-cadre de Fomboni et qui a été mise en place par la Constitution de 2001, du 22 décembre 2001. Donc, c'était une institution purement constitutionnelle. Et d'ailleurs, depuis la mise à mort, il a fait ça parce que il voulait que les élections soient contrôlées par une pseudo-cour suprême qu'il a mis en place, dont il a choisi les membres de cette cour. Donc, pour répondre exactement à votre question, c'est que il a stoppé l'accord-cadre de Fomboni et la constitution qui est afférente à cet accord pour pouvoir s'éterniser au pouvoir, rester jusqu'au moment où... Fomboni, ça, moi je dis, c'est l'une des meilleurs accords que les Comoriens n'ont jamais eu. Pour citer quelques points qui sont positifs dans cet accord, on peut dire tout simplement, c'est par exemple l'autonomie large des îles. Pourquoi je cite l'autonomie large ? Parce que il faut prendre le contexte de ces îles-là. C'est-à-dire, nous avons des îles qui sont différentes d'une île à une autre. Par exemple, à Anjouan, ce sont des îles où la population et le taux de natalité est plus élevé. Voilà, il est plus élevé que les autres îles. C'est-à-dire qu'il y a plus de naissances à Anjouan. Oui, voilà, et c'est une île montagneuse. Voilà, donc, par exemple, à Mohéli, voilà, ils ont leur spécificité, à la Grande Comore aussi. Donc, l'autonomie large des îles permettait justement soit le président, soit le gouverneur qui était là, ça dépend des noms qu'on donne, de faire un projet spécifique à son île. C'est-à-dire qu'on a constaté que celui qui est le président de l'Union, qui n'a pas de regard sur les îles, parce que, en fait, effectivement, quand on est de la Grande Comore, on n'a pas forcément d'idée sur ce qui se passe vraiment sur une île. Donc, seul celui qui est natif de cette île a la capacité de comprendre les problématiques spécifiques des gens qui vivent dans cette île. Donc, cette autonomie large, justement, qui était là pour résoudre les problèmes socio-économiques des habitants des îles, était une chose et un acquis inestimable que Azali aujourd'hui a mis à terre. D'ailleurs, je pense que c'est une des points, mais on peut aussi trouver d'autres. Monsieur Mshinda, oui, on a une question. Oh, oui, oui, tout à fait, je vais juste finir. Comme l'a cité notre cher frère Mshinda, que aujourd'hui, il faut comprendre que cette autonomie, elle est vraiment primordiale. Parce que sans l'autonomie des îles, sans l'autonomie et sans le respect de la Constitution, il ne peut exister des Comores, malheureusement. Voilà, je vais m'arrêter là. Monsieur Mshinda. Oui. Ma question. Est-ce un acte politique, le fait de changer la Constitution ? Moi, je dirais que c'est un acte politico-juridique. Politico-juridique, pourquoi politique ? Parce que, bien sûr, changer la Constitution, ça permet aux politiques d'avoir des projets qui sont liés à leur programme politique. Et si on change des projets politiques, on est obligé aussi de changer de texte au niveau juridique. Donc, l'acte est forcément juridico-politique. Donc, ça c'est, et d'ailleurs, on le sait que les programmes politiques des uns et des autres, que ce soit de gauche ou de droite, il y a souvent des juristes qui les mettent en place, et ces juristes se réfèrent des idéologies, de la philosophie politique du camp où ils se situent, soit de la droite ou de la gauche. Donc, l'acte est forcément juridico-politique. En même temps, à la fois juridique et politique. Mais le doyen, une question pour vous. C'est dans ton sens. C'est dans ton sens. Que proposez-vous à la nation pour que le pays retrouve sa stabilité ? Merci pour votre question. Et cette question est très intéressante parce que je ne propose pas, mais nous, nous proposerons. C'est pas un acte seul que Mohéli propose, mais c'est un acte pour lequel les trois îles et même les quatre allons proposer pour que notre pays, les Comores, puisse reprendre la routine qu'elle avait. Donc, mais ce que je voulais dire, il y a une chose que ça, l'île de Mohéli, je pense l'île d'Anjouan ne lésinera pas, c'est que lorsque nous aurons Parce que là, nous avons parlé de l'autonomie élargie des îles. Ça, c'est un mot qui habille beaucoup de choses. L'autonomie des îles, qui dit autonomie des îles, il faut qu'il y ait aussi, premièrement, une protection juridique de cette autonomie. Deuxièmement, il faut que économiquement, le budget des Comores soit inscrit sur la Constitution. Savez-vous quel est le taux pour le budget, le taux pour Mwali, le budget des Comores ? C'est 9,8%. Sur 100%, nous avons que 9,8%. Ce budget-là, si on l'avait au moins à gérer, seulement il est géré à Mwali, à Moroni, pardon. C'est-à-dire qu'on prend les finances qui rentrent dans les autres îles, Anjouan et Mwali, c'est-à-dire ces finances sont gérées par Moroni. Oui, c'est C'est-à-dire l'État central. Oui, l'État central. Mais il faudra absolument que, pour être vraiment cohérent avec cette protection juridique, il faudra que l'exécution du budget soit calquée sur l'exécution du budget dans d'autres pays démocratiques. C'est-à-dire, tout simplement, on va inscrire la part de chaque île, son budget, et il doit le gérer dans son île. C'est ça l'autonomie élargie. Deuxièmement, s'il y a des choses à partager, des événements à partager, par exemple les bourses. Savez-vous le nombre de boursiers qui sont partis dans les pays arabes l'année dernière ? Mwali n'en a pas eu un. Rien. Est-ce que vous avez le nombre de boursiers qui sont partis dans les pays du Golfe ? Je dirais qu'il y a environ une centaine de boursiers que l'Arabie saoudite et les autres pays ont octroyés aux Comores. Il n'y a aucun étudiant mohélien qui a bénéficié, qui a bénéficié. Et pourquoi ? Parce qu'il y a une dictature. C'est pas nous qui gérons ça. On peut dire des injustices, quoi. C'est une injustice. C'est une injustice. Alors, en 2 minutes, c'est-à-dire en 2 minutes, je vais essayer de... Est-ce que vous avez quelque chose à rajouter, Monsieur Mshinda, en 2 minutes, pour conclure, quoi ? Oui, pour conclure, moi je voudrais juste rajouter, dire que cet accord cadre de Fomboni, c'est un accord historique et ça doit le rester, quels que soient les régimes qui vont succéder à cette dictature, ça doit rester. Même si on change le système de la présidence tournante. Parce que c'est un accord qui a reçu l'adhésion populaire, l'adhésion de tout le pays. Et il faut lire l'accord pour comprendre ce que je dis, hein. Parce que tout ce qui est proposé est toujours d'actualité. Par rapport au droit, par rapport à la justice, à l'économie, c'est toujours d'actualité. Donc, pour nous, ça fait partie de notre patrimoine historique. L'accord cadre de Fomboni et les instruments juridico-économiques qui suivent, c'est-à-dire la Constitution de 2001, le rapport de l'Union africaine sur la crise comorienne. Ça fait partie du patrimoine culturel de notre pays. Et personne ne doit venir effacer ça d'un revers de main. Voilà. À vous, monsieur Antas. 2 minutes. Est-ce que vous avez des choses à rajouter ? Une chose très importante que j'aimerais bien, ça s'adresse au pouvoir à venir, c'est tout simplement, Mwali demande, exige qu'il y ait 15% sur le budget des Comores vraiment attitré à l'île de Mwali. Il ne faut pas qu'elle soit gérée Il faut pas que ce budget soit géré à Moroni et qu'il y ait Mohamed Fazul ou un autre gouverneur qui s'amène chaque fin du mois avec un sac pour venir mendier ou quémander l'argent à payer à Mwali. Il faut que ce budget-là soit inscrit sur la Constitution. 15%. 15%. Monsieur Naïm, ensuite je vais... Donc, moi, ce que je peux dire par rapport à notre fameux accord historique qu'on a tous accepté ensemble, que c'est la mère des accords, moi je pense qu'il faut que les Comoriens soient conscients que aujourd'hui nous sommes dans une impasse où les Comores peuvent tomber dans des abîmes ou je ne sais pas comment l'expliquer. La seule façon de sauver l'Union des Comores, c'est l'application de l'accord de Fomboni. C'est le retour à l'ordre constitutionnel. C'est faire en sorte que Anjouan puisse avoir sa tournante et Mohéli aussi puisse avoir sa tournante. Nous devons appliquer l'autonomie large des îles. Nous devons appliquer l'autonomie large des îles. C'est une chose qui ne peut pas être négociée, qui ne peut pas être ignorée par les Comoriens, parce que ça, c'est un droit. C'est un droit de tous les Comoriens. Voilà, nous avons des droits et des devoirs, mais ça, c'est un droit. Et c'est un droit inaliénable pour les Comoriens, pour les Anjouanais, pour les Mohéliens, pour les Grands Comoriens. Mais je vous remercie beaucoup de m'avoir... Vous avez quelque chose à... Oui, je vais tout juste une phrase. Allez-y. Qu'est-ce que veulent les Comoriens ? Une constitution. Oui, une constitution. Un État qui n'a pas une constitution n'est pas libre. Qui doit être respecté par tous les... Qui n'a pas une constitution ne peut pas être démocratique. Qui n'a pas une constitution ne peut pas être assuré, n'a pas une assurance. Ce que nous, l'intérêt général, comme a dit Adam Smith, c'est la somme des intérêts particuliers. Le 15% que Mohéli réclame, c'est pas pour un Mohélien pris au hasard comme ça, c'est pour nous tous. Moi, s'il y avait un port de débarquement à Mohéli, chaque semaine, j'irais à Mohéli faire mes achats. Heureusement, il n'y en a pas. Il n'y a pas. Il n'y a pas de port. Si en me promenant à Anjouan et que je perds en pleine rue mon passeport, si je pourrais aller dans un bureau qui prendra en charge mes doléances, mais je serai à l'aise. D'où la nécessité de l'autonomie large des îles. Constitution, et l'application des... Respectée, ça assure la démocratie, ça assure la liberté, ça assure la stabilité, et puis chacun dans son coin est net et clair, et il sait là où il va, là où ça coince. Voilà. Bravo. Pour finir, s'il vous plaît, pour finir, j'ai ici une note de la commune de Fomboni, la mairie de Fomboni, note numéro 23002, qui dit objet au mouvement du 17 février. Objet, réponse à votre demande de manifestation. En réponse de votre demande de manifestation prétendue se tenir à Fomboni le 17 février, j'ai le regret de n'avoir plus trouvé l'approbation des autorités de tutelle, notamment le ministère de l'Intérieur, sur la tenue de cette rencontre. Les accords de Fomboni. À cet effet, je suis désolé de délivrer une autorisation pour vous permettre de vous rassembler en ce jour sur l'étendue de la capitale Fomboni pour la commémoration d'un tel événement. Je vous prie de croire, mesdames et messieurs, à l'assurance de ma parfaite considération. Voilà. Signé Abdoul Mohaimenou Abdallah, maire de Fomboni. Muhaini, je le connais. Voilà, je vous remercie beaucoup de nous avoir invités à cette rencontre. De toute façon, notre radio Fafa Musique, nous avons plusieurs abonnés comoriens. Nous sommes suivis partout dans le monde, c'est-à-dire que notre radio, il est suivi partout. Et là, je pense que nous allons continuer en comorien le débat, c'est ça. Parce que voilà, c'est pourquoi on a fait en français, parce qu'il y a beaucoup de gens qui nous regardent. Et même parmi nos enfants qui sont nés ici, il y a beaucoup qui souhaiteraient que ce débat aussi soit transmis en français. Vavo kwezi, si je continue toujours ma question yatru ha shikomori. Yaani, ino kwamba walo ntsi ju, walo ndani waelewe. Vavo mkini nuve micro, upoze masuala, mwananya wa radio, Facebook FM. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Masuala hangu kana uka mendji, haukaya e mendji yakandza niuzise, yauziswa luha ya kidjeni. Mimi le suala lahangu dzima, watukufu, hapvo yakaya mvumbuwa pvanu accord-cadre de Fomboni. Hunu owanyanyanyi walio harumwa ye sirikali leo, surtout wala harumwa she isiwa sha Ndzuwani, wo wonesa ukaya owatriya shaka ye accord-cadre ya Fomboni ndo Wandzuwani, haukaya Azali hapviri yapvo kadjadisa. Sha wakati Sambi yahadja, hadja hadisi mbapvi accord-cadre ya Fomboni, namna ikao hata wala waka Colonel Mohamed Bacar, wo wonesa ukaya mongoni mwa wandru wamenya isharia, Raisi Sambi, wo hala harumwa le isiwa la Ndzuwani. Itsongeza izalisa udziro hata pva ukaya, eka mndru hende Ndzuwani, mimi ngamdjo zamba ndro, haukaya mi hwenda Ndzuwani heni wakati, heni wakati naka udjo ndo masiwani, sha iho mndru ngono janibu mbili, ngapvo wa Sambi, ngapvo wa Mohamed Bacar. Itsongeza itriya banguzi dziro, owandzuwani kwatsudjuwa utsanganyiha. Message hindri mdjo upvesheya, uliho wo uhonesa wo ukao waka ma victime yahe accord-cadre yinu, haukaya wafungwa, watabishiwa, surtout ye époque ya Sambi, harumwa ye débarquement. Naam, assalamu alaikum watukufu wananyangu. Mwananya wale Ubedi Ali Abdu Mkubwa. Marahaba li suala laho, nsiese nilidjibu, après Maître Mshinda atso rebondisse par la suite. Yaani, question lini lo djidja ka kila saa. Amba, comment se fait-il amba, yaani, leo risilagua accord de Fomboni, alors que Sambi a modifié constitution. Yaani, remo lagua accord de Fomboni, risilagua na constitution ya 2001, il faut prendre en compte deux choses. Lazimani rangalie i aspect transparent ya i accord, yaani c'est i forme. Rangalie i forme ya i constitution, i application ya i forme, rangalie na i fond ya i constitution. Harumwa i forme ya i constitution ya za accord de Fomboni, risojua rongoa amba nous avons eu une stabilité pendant 15 ans, amba yaani wantru wakodja vavo wontsi pia leo wa hayati. D'ailleurs, je rends hommage au président Sambi, ikao amba afungwa injustement, Mwezi Mungu atsodjaanlia abuliwe. C'est-à-dire que harumwa za accord de Fomboni zini zitia stabilité harumwa intsi yatru. Parce que, effectivement, démocratiquement, wantru wadjipara, wele wadisi amba i alternance ika wala kavaka taabu. Par contre, ramwenda sur le fond ya za accord de Fomboni, ritsoona amba pvwa défaillance nyengi. Peut-être, leo tsi ndo moment ya urongoa zintrongo. Be ritsojua rongoe même, Amba Sambi, makati akojo renga yezi na za accord de Fomboni sur le fond, zika zifu. C'est pas sur la forme, sur le fond, je m'explique. C'est-à-dire que za accord de Fomboni, d'ailleurs, Maître Mshinda ayeledza vani fetu. Amba harumwa za accord de Fomboni, nsurongoa de accord uyo uyo tu. Amba trongo muhimu ya accord de Fomboni, c'est que chaque île élabore son projet de développement socio-économique et gère son île comme il le souhaite. Be, sur le fond, ya iphrase iyo, c'est-à-dire que wantru wakotsaha amba kakila zisiwa zitabasamu. Zitabasamu, ça veut dire amba yani zidéveloppehe, zike na zipare faida. Or, qu'est-ce qui s'est passé ? Wantru wasigné accord le 17 février, hata yepara le 9 ou 10 août, ufanyishiha coup d'État Ndzuani. Et ça, il faut le dire. I coup d'État iyo ifanyulwa na Mohamed Bacar par le biais de Azali. Ndo wafanya coup d'État iyo. Ils ont fait un coup d'État en juin. C'est-à-dire, la personne qui a signé les accords de Fomboni, c'est pas la personne qui a fait la constitution des accords de Fomboni. Iyo instabilité ya handra, yatsongesa amba yani i accord ya Fomboni kayashinda yafanyishiha fetre. Yo processus ya handra. Processus ya vili yahijiri ntrini, c'est qu'en 2002, quand il y a eu les élections, qu'est-ce qui s'est passé ? Mohamed Bacar, il était président à Anjouan. Fazul, il était président à Mohéli. Elbakh, il était à la Grande Comore. Et Azali, il était harumwa i, waka harumwa i Union. Qu'est-ce qui s'est passé ? Est-ce qu'ils ont appliqué l'accord de Fomboni ou pas ? Non, ils n'ont pas appliqué l'accord de Fomboni. Ils n'ont pas respecté les lois fondamentales ya kakila shisiwa. Welewa ? Pendant 5 ans ya règne, wantru wakentsi wahivurana. Welewa hadisi, l'accord n'a jamais été appliqué sur la forme. Welewa, au contraire, ils se sont renforcés, kila mtru adjirenforcé militairement, Ndzuani adjirenforcé militairement, Ngazidja, il était dominé, Mwali, on n'en parle plus. Welewa, mwananyatru atsorambia, qu'est-ce qui était à Mohéli à cette époque-là ? Rien ne s'est passé comme développement. Kavasi développement itsoko yontsi yafanyishiha. Or, les accords de Fomboni, objectif yazo, c'est de permettre à un développement, un sursaut ya développement harumwa ezisiwa. Ça n'a pas été le cas. Welewa, Sambi, quand il est venu au pouvoir, il a modifié la constitution. Il a modifié la constitution, Sambi. Welewa hadisi, il a suivi l'article 33 qui est constitution, ya i Cour constitutionnelle. Je sais pas, autre jour, irongoa maître. Yarongoa amba, le président a le droit de modifier la constitution ou le parlement. Welewa hadisi, mais il y a condition. Il l'a modifié. Par contre, lorsqu'il l'a modifié, qu'est-ce qui s'est passé ? Il a fait des projets sur les îles. Welewa hadisi, iyo, c'était pas de son ressort. Sambi, ressort yahe, le président de l'Union, lui, il chapeaute les îles, mais il n'a pas à initier des projets harumwa ezisiwa. Il les a fait. Pourquoi ? Parce que les présidents des îles, wa 2002 à 2006, Sambi aja, ils ont rien fait comme projet de développement socio-économique. Donc lui, il a fait ce que les présidents des îles devraient faire. Welewa hadisi. Vavo, effectivement, il a modifié la constitution. Mais est-ce que i modification yahe haramu ou pas ? C'est pas haram. Est-ce que ce qu'il a fait, c'est ce que les Comoriens voulaient ou pas ? Oui, c'est ce que les Comoriens voulaient. Welewa, leo, effectivement, vo wananya wasalia, worongoa amba Sambi a modifié constitution, wantru wangi, be, il faut savoir amba zi problèmes za Wandzuwani wani mana zilio. C'est tout simplement parce que wananyatru wa Mohamed Bakari, que j'appelle amba lazimwani i guerre ya fratricide ini ikome. Parce que leo, zi intérêts za Komori, intérêts za Ndzuwani zo supérieur rana pia. Zini nkondo za siasa. Wao wana bilan. Na i bilan yao, c'est un coup d'État. Ils ont rien développé à Anjouan. Sambi, il a un bilan. Il a fait un débarquement et aujourd'hui, il est en prison. Maintenant, wantru na walishe, hukamba wasishindana parce que on a modifié constitution, on a modifié. Non. Même Azali, il avait le droit de modifier la constitution, parce que la constitution le permet. Mais il y a des règles à suivre. Na zi règles zo, mana rimrumao Azali leo, c'est parce qu'il n'a pas suivi les règles. Sambi, il a suivi les règles, ma président des îles waka à l'époque na Azali, ils ont pas suivi la constitution, mais sur la forme, effectivement, wantru wadjipara, wapara i ntrini, i démocratie, rakwetsaha, wele hadisi leo, ridjipara vani. Vavo peut-être simlisha maître au batru vani, na katsaha aengedze ntrongo, aengedze harumwa li suala lilo be wami yo de nakotsaha ningedze, marahaba, nakotsaha ningedze d'une manière succincte. Wantru waelewe fete ya ukamba les accords ou l'accord-cadre de Fomboni, mtru wa handa azimodifier de Sambi en 2009. Oui, oui, bien sûr. Donc, Sambi azimodifier parce que hadisi ya ukamba wa président Anjouan, wa président Mwali, wa président à la Grande Comore, ya Comgène, il y avait trop de présidents. Donc, wa modifier, il paraît, wantru wao warenge terminologie zangine, pa gouverneur. Iyo de shughuli handa ifanya. Be hata Azali, en 2018, mais aussi, il a modifié les accords de Fomboni, be asirongoa ya ukamba tournante ya vavo. Voilà, il est malin, asirongoa amba tournante ya vavo. Donc, je pense que vanu vavo, que ce soit ma président wapvira pia, kawashinda wa respecter inamna à la lettre, inamna accord de Fomboni zinu zaka ziko prévoir. Nisifikiri, mauri, i période ya Sambi, kaja buza tu constitution, ajeleza. Aeleza Makomorien, avant u changer constitution amba, modèle mwenye vana ajeleza, amba intsi ndzima, va ma président watsanu. Pardon, wanne. Na ma ministre. Na kakula shisiwa shikana président, shikana ma ministre. Donc, financièrement, intsi kakoshinda ya supporter i coût. C'est pas seulement ça. Tsika Farantsa vani, neti, Sambi ambe ya Makomorien, amba naika rilishi situation yini, amba kakula mwaha, ilazimu rike, je vote député, je vote gouverneur, je vote président wentsi, pendant 5 ans, kakula mwaha ilazimu Komori ya vote wantru. Sambi aja propose amba ilazimu wani regrouper. Ça s'appelle harmonisation. Izi élections zini, be intsi yatru kaishindi supporter i coût ya zi élections zini wala vo katsuka nantsi. Na waye aengedza, au lieu uka 4 ans mkini, aengedza 5 ans. Pour harmoniser zi élections zini. Nisifikiri wa phrase okanjivia, mwando kwamba ukende Ndzuani, upara ule bakaristi, ule sambisti. No, wamwenda Ndzuani, wandro tsaparo na ndziani. Tsaparo na bakaristi, wala tsaparo na sambisti ndziani ba a circuler. Au waparo mwana wao ndziani, mtru wo. Oui, wojua ujitamka, haina namna iyo. Harumwa ntsi wakati ntini, wakati ntini. Ah, mais c'est pas écrit sur le visage. C'est pas écrit sur le visage. C'est ça. Ani eka mndru hanjia au fond, ngojo nsamihi babo, hama hwelewa naye. Eka mndru hanjia Ndzuani. Mndru ngone situation ya Ndzuani. Parce que, vanu, ye contexte ya Ndzuani, rimaruha. Nutsanganyi wana wa Ndzuani. Na réellement mndru enda Ndzuani, mndru nguono kaya wana wa Ndzuani, ngapvo walo woyi, ngapvo walo wanu. Kwatsujua utsanganyiha he contexte ya he développement ya he shisiwa sha Ndzuani. No, wamwenda Ndzuani, wantru tsaparo waona. Tsaparo ona mba ndziani, amba unu bakariste, unu sambiste. Wo wantru wafanya politique. C'est différent. Yo ukamba wantru wa ntsi ju. Mndru kashenda alima munda wahe, mana i sambisti. Au kashinda aheluwa ifi, kasimbidza mnyo, mana i bakaristi. No, yo kaisi. Yo keja paro jiri. Pvanu izo nandzo na wantru wanu waona wawo, wo mtru wafanya politiki, atsaha o pouvoir. Ça, c'est normal. Mfikiri Mauritangazidja wa vavo, ta Mwali wa vavo. Oui, bien sûr. Ngwao yapvo. Ngwao yapvo. Sha mi izo nakandza nambe, parce que pvanu, réellement, hayini wakati wanu ngwa pointé du doigt Wandzuwani ka walala. Wasiwa. Ngwelewa? Wasiwa, na pvo, ukweli yeka mdru hende Ndzuwani, ngodjo niruhusu, ngapvo itiso. Parce que mimi tsende, tsiwono. Ngwelewa, hata conférence de presse. Ngwelewa, yakandza ifanyihe Johana, majeshi wadja, ani wakandza wake célébration, wadja waziya. Ehe, yo tsikubali yo, be iyo, tsi ndo Wandzuwani. Wo nde Azali. Tsi nde halo. Si, si, Azali leo. Wena kaja conférence de presse, utsudjuwa uifanye. Oui, Ngazidja, bien sûr, ngedjo ifanyiha. Ndzuwani. Nde nda iziyao. Ndo Wandzuwani. Nde mabakariste, nde masambiste. Au nde Azali. Singoro nde Azali. Be tsi nde Wandzuwani. Mais si, est-ce que Mndzuwani nda haramba, kala si wafanye conférence? Yes, ala iyo ngamtrio mbali. Pvanu si Wakomori, sha pvanu ye constitution, sharia mshindzi, sho urumbisa risudendre ye comorianité. Ani, apvo suala ya Ndzuwani, ntsina ukati djina idjibu hau ya Mwali, hau ya Maore, pvanu mi Mkomori. Pvanu ye inu Ndzuwani rimaruha, mi mengoni mwa wandru wale mandza wahimida Mwenyezi Mungu wamba, enfin, nous commençons à quitter le tunnel. Ka Wandzuwani wamaruha. Ndzuwani, wona mna filozofi wa udjivura mbapvi itsongo werwa riliwa ze haki. Tsishiya ma journaliste waka uhodji, Nurdin Midilaji. Wamba ukaya, mettez le paquet, hauhinyi Sambi. Pvahe Nurdin amba nana ye, wakati yakaya, kadjarikaza makopwa. Basi ze ndrongoo yarifanya zo, ya débarqué hunu ndini, harihinyi. Wono? Haya. Halafu, ula mdjitoleyo wa Azali ya uranganya ndo Ndzuwani. Ndapvo yadze ukaya, wo handza uka ma loyaliste pvala na pvala, u loyaliste windji, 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 tue la loi. Wo ma loyaliste hakuu ka, yo tsi kazidjanu husi, izo kazidjanu ndadje, tsi sadja, tsi shughuli zangu, tsi ndeni, wawo wararilwa. Kutsushindo unda mndru djarazida, ha? Hawa Dalagwa, yahima yahamba no Azali. Tisuka ntaulime, ndeka Abdalagwa ka Mndzuwani, katsulishwa ifanye iyo. Ha? Président katsulishwa. Halafu ya pvasa inu. Basi Azali be tsi Mndzuwani. Attends, attends, ntimizi, tout juste moitié phrase. Eina wakati ye shama ya shinu, ze fikira sha hawo, Ndzuwani maruha, zidjo pvisa hwenda usoni. Apvo ngodjo u équilibre ye mizani yahe ndini, yaho mdjitamuko wa siasa, halafu sela nge ripwenga yendela usoni. Bon, je pense amba naka kapva suala langina, vavo tso voshelea marahaba wa dhwamana. Non, ça va, ça va, c'est bon. C'est bon. 1h31, c'est déjà. Tso voshelea marahaba watukufu ikao amba msirangalia harumwa zindzia mbali na mbali, mwananyatru Facebook FM, Fanfan Musique na Opinion Libre. Donc, na Monsieur Antoine, dhwamana wa M17, mtukufu wa finance, Ahmed Abdallah, Maître Mshinda na batru Monsieur Elmas. Simvosheleani marahaba, wele wa hadisi vavo, nde utowa dua Mwezi Mungu ajaanlie itarehi ya leo ikentsi harumwa itarehi ya Komori, wantru wajua amba i 17 février ini siku ntukufu. Réinscrivez. Harumwa i constitution yatru amba ini journée payée et non chômée, kamwe zungu wavenze. Wele wadisi. Kamwe zungu wavenze, insha Allahu, bi idhnillahi karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajouter tu. Ama narimie Mungu. Ntsi yatru ilawe shinu shirwa impunité. Lora vani, mana va impunité harumwa ntsi. Wandru wangamize ntsi, wasipermettre yangamiza. Na yo tsi de mo maraya, be ndo wafanya siasa Komoro, wesipermettre.